Alor, Jordan, koman i lé zordi la ? Bin, lé la, an plin form. Ah, bin la, zordi, ou koné kèl dat nou lé ? Ah oui, zordi nou lé le 1er janvié, nouvèl ané 2024. Ah oui, é nouvèl émisyon Manzé Kréol. Nouvèl émisyon Manzé Kréol, mé la, zot lé a domisil. A domisil. Ou la vi, Réunion 974 Musique la déplasé la. Ah oui, la déplasé. La ni voir aou an dirèk dan out kuizine. Voilà, la ni an dirèk shé moin. Bin, alor, bin la, koué, zordi, ou sa fé pou nou ? Mi sa fé in roti dinn o four, oui, avèk pomdetèr. Oui. É apré, talèr, zot va oir lé zashar osi avèk. In ti akonpagnman ashar avèk. Ah, bin, lé bon. Bin. É la, tout lé paré la, alor ? Oui, tout lé paré la, konm zot i voi dèrièr moin, in. Le dinn lé la. Ah, bin, apré, zot néna le pilon pou krazé. Ah, le pilon, sé la, nou voi ali la. Ah, touzour dan le tradisionèl, in. Ah oui, tradision, la, konm i di. La, nou na le tin. Le tin, pomdetèr, poiv, poiv, lay, avèk in tèt zoignon. Ah, dakor. Bin la, ou lé paré, le dinn lé zoli, té. Ah oui, bien zoli, bien kosto, in. Ah oui. É donk la, zordi, ou prépar sa pou nou la, non ? Bin, la, zordi, mi sa fé ti roti la, mi sa komansé, mi sa fé lé bann zépis. Oui. Plis lé bann pomdetèr. Oui. Apré, kan ma fé zépis, mi sa krazé. Apré, kan fine krazé, la, mi komans mèt dedan le dinn apré. É la, an se nouvèl ané, ou na in ti mésaz pou dir, oubien ou di k'ou na in pé pou dir la, an se nouvèl ané 2024 ? Bin la, an sèt ané 2024, bin, mi èspèr zot va pas in bone ané 2024. Oui. É ke zot sera touzour a lékout de Réunion 974 Musique. Tout sèt lé aboné, tout sèt i ékout anou. É konm i di, si zot i sava, oubli pa, mèt in j'aime, abone azot é partaz ali. Ah, sa oui. Mé banna i fé, in. Bann aboné, i fé sa. Ah, i fé, i fé sa. I fé. Bin donk la, Jordan, bin la, nou va aou pou komans out dinn alor. Oui, lé bon. In, nou suiv aou konm dabitid, in. Oui, konm dabitid, i shanj pa. Ah, i shanj pa. Bin, konm di, lané i shanj, mé nou, nou shanj pa. Bin voilà. Voilà. Bin lé bon, bin nou komans alé alor. Lé bon. Lé bon, anou sava. Alé, anou sava. Alor, Jordan, bann zépis sa, mi oi lé fine paré. Bin, la fini. Marmit, tout lé fine kalé la, mé pankor si d'fé la. Pankor si d'fé. Mé zépis, tout sa, lé zoli, la fine éplisé tout. Fini. É la, sé le pilon. Le pilon, tout lé la. Bin, é la, mi sa trap le lay. Oui, mèt ali dedan. Mi mèt ali dedan. Pil pilé. Konm di, pil pilé. Ah. Le tin parèy, le tin solman la, mi grène ali dedan. Le tin grène ali dedan, la. Ba. Ah. Ah, mé lé bon. É la, zordi, 1er janvié, té, lané la pas vit, in. Ah oui, la parti vit, in, la koulé, la koulé. Ah oui, la parti vit, in. Ba. É donk la, dan nouvèl émisyon Manzé Kréol spésial résho. De la nouvèl ané. Nouvèl ané, in. Nouvèl ané 2024, in. Ah oui, ah oui, ah oui. Donk la, dan la, ou mèt tout konmsa la, alor. Ba. É sa, kosa sa fé èk le dinn zordi égzaktoman ? Bin, sa fé in Ou fé ali, èske ou fé ali dan marmit, oubien ? Non, la, mi sa fé in roti o four. In roti dinn o four. Voilà, roti dinn o four. Ah, voilà, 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 voilà. Ba. Dakor. Donk la, in roti dinn o four. Donk, pou in roti dinn o four, i fo koi égzaktoman ? La, sa nou la vi, zoignon, lay, zoignon, lay, le tin, dakor, poiv. Poiv. É la, mi sa mèt pomdetèr osi dedan. Ah oui, na pomdetèr osi la, nou voi, lé zoli, in, lé zoli. Ba, pomdetèr. Donk sa, ou mèt dan le pilon la. Bin, mi kraz ali, mi kraz ali. Dakor. Bin, kan la fini bien an pat la. Oui. Apré, mi koup le dinn, mi fé bann ti trou dedan. Oui. Apré, mi mèt lé bann zépis dedan. Dakor, dakor. Bin. Ah, mé lé bon sa. Ah oui. É donk la, bin, i sa bien manzé ankor la. Ah oui, sa bien manzé, lé ray modèrn. Ah, bin la, nou na bann, lékip Manzé Kréol lé la, la. Ah oui ? In, zordi, banna lé la. An se 1er janvié. Ah oui. Mé talèr, talèr, nou va oir banna in ti pé, talèr. Talèr, nou va oir banna, bin. Bin, donk la, koup lé zoignon la, non ? Bin, koup zoignon, mèt dedan, koman i kraz avèk osi. I kraz avèk. Bin. Dakor, dakor. Ah, lé bon sa, la ou mèt tout sa andan la. Sa ladan, apré mèt in pé poiv. Oui. Apré mèt in ti pé d'sèl. Oui. É apré mi kraz ali. Ah, dakor. Bin. É la, lo dinn la, i atann son tour, la. Dia, oh, la, i atann. I atann son tour. É lé pomdetèr, ou pran tout suit, sa ? Pomdetèr, pomdetèr apré. Apré. Bin. La, ou razout poiv, ou la, alor. Voilà. Dakor, la, ou razout son poiv ladan. É apré, ou pil tout dedan, tout avèk. Voilà, mi pil tout. É la, mi razout in ti pé d'sèl dedan. In ti pé d'sèl osi. Bin, mé kom apré gro sèl, mi mèt de sèl fin. Sèl fin, ouais. Bin. Ouais, ouais, ouais. Bin, d'ayèr, tout lé zaboné, tout lo moun i rogard lémisyon Manzé Kréol, bone ané azot, in, bone ané azot, oui, bone ané, in. An sèt nouvèl ané, bone ané azot tout. Ouais. É la, mi komans pilé. La, i voi pa tro parske i fo mèt la min, sinon sa, kan i pil la, i vol partou. Ouais, ouais. Bin. Jordan la, i pil pilé la, alor, pil pilé. Ah, pil pilé, kom di banna, ah, pil pilé. Ouais, pil pilé la. La, andan la, ou pil lay, zoignon. Zoignon, lay, lo tin, é de sèl avèk poiv. Dakor, dakor. Bin. Ah, i san bon, sa, moin, lé ti zépis, in ? Ah, i san bon mèm, i san bon. In ? Sa, kom ou la touzour di, in. Ah, oui. Sé zépis i donn lo gou. Ah. Zépis i donn lo gou. Oui, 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 oui. Donk la, ou fé ali bien fin, alor ? Bin, mèt ali bien fin, an pat, krazé an pat. An pat. Bin. Dakor, dakor. É apré sa, ou mèt dan la dinn dirèk ? Dan la dinn, bin, mi fé bann ti trou, apré mi mèt dedan dirèk. Kom in zanr de roti pork, in zanr, in ? Voilà, parèy roti pork. Ouais. Bin. Ah, mé lé bon, sa. É apré, kom mi di, apré, si té la marmit, mi noré fé parèy. Apré, lo rès, mi té mèt dan marmit, mi té rousi in ti pé. Oui, oui, oui. Ouais, i san bon, in ? Ah, i san bon mèm, i san bon. Oui, i san bon, oui. La, kom i di, i plé tout. Ah, kan i plé, koman i di, zépis, sé bon. Ah oui, ah oui, ah oui, oui. Pa mové, pa mové. Donk la, ou komans par lé zépis avan pou la dinn, in ? Voilà. Dakor. Jordan, toujour la mèm, toujour bon, in ? Toujour bon. Ah, pou la nouvèl ané 2024. Ah, oui. Zordi 1er janvié. 1er janvié. É nou rapèl, in, nou la pou fé anou in ti roti dinn. Dinn, pomdetèr. Pomdetèr. O four. O four. La, mi voi ou la fini trap lo dinn, mèt la, la ou sa opèr ali la. Ah oui, la, sé mi sa opèr ali, la, li sa opéré la. Ba. Donk, la, nou voi la, in. Donk la, sé koi ou sa fé égzaktoman la ? Bin la, mi fé bann ti trou konmsa. Oui. Koman mi gingn mèt, lé zépis ke nou la vi talèr la. Voilà, lé bann zépis la, via moin. Pilé. Pilé la. Oui. Mèt ali dedan. Oui, oui. É apré, bin, kan la fini, bin, mi pas, apré, mi mèt ali o four. Ou mèt ali o four ? Bin. Dakor, dakor. Donk la, nou voi la, ou fé lo bann ti trou dedan. É ou mèt ali dedan la. Bin, mèt ali dedan. Mé bon. É ou na lontan ou fé, promié foi ou fé sa, lo dinn la, promié foi, oubien ou té fine fé oparavan ? Bin, sa, par kont, pou lo dinn, sé promié foi. Promié foi la, non ? Bin. Dakor, dakor. Promié foi sa. Dakor. Promié, kom i di, i fo éséyé pou voir. Bin oui. Si ou éséy pa, ou konétra pa. Voilà. É kom mi répèt, in, mi répèt toultan, in, Jordan, ou mèm ou koné, in, mi répèt sa. Parske na tout demoun i fé kui manzé, in. Oui. Mé pa nou tout i fé parèy. Donk, voilà, shakinn i fé a sa manièr. Sé sa. Shakinn i prosèd a sa manièr. Donk, ékout, nou lé pa de profésionèl. Non. Donk, mi répèt, in, mi répèt. Donk, nou tout, nou fé shakinn nout kuizine, kom nou konpran, kom nou voi. Nou tout i fé pa parèy. É donk, voilà, sa lé trè inportan de dir, in. Ah oui, shakinn néna sa fason de fèr. Ouais, oui, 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 shakinn na sa fason de fèr. Sa lé trè inportan de nou rapèl ali, nou di sa. Donk, koman, lé klèr, koi, ouais. Ah oui. Parske la, sinon, néna va dir konmsa, ah, bin, poukoué li fé sa, moin, mi fé pa konmsa, voilà. Normalman, i fé pa sa konmsa, pi par laba. Donk la, nou lé pa ditou dan se stil-la. Nou, nou fé nout ti kuizine à notre sauce, hein, à notre sauce. Voilà, é la, konm ou voi, néna in ti kuiyèr. Oui. La, komans mèt dedan. Fé rant dedan konmsa. Dakor. Ba. Hein, donk ou mèt tout dedan konmsa. Ok, ok. Voilà, koman. Sa, sé lé zépis ke la nou voi isi, ke ou la pilé talèr la. Sé sa. Donk la, ou mèt ali dedan ladan dirèkteman. Ba. Koman la viann i gingn bien lo gou osi, hein. Ah oui. Lé bien maséré. Ah oui. É apré, ou koné la. Déza, lé zépis i san bon déza. Ah oui. Bin la, nou koné ke li va donn in bon gou parske lé zépis la, néna in bon lodèr, hein. Ah oui, déza, lé zépis, li néna in bon lodèr déza. Ah oui, li néna in bon lodèr, li. Ba. Ah oui. Donk la, ou mèt ali. Mèt ali dedan. La, ou mèt touzour lé bann zépis la dedan. Touzour, touzour. Ah oui. É apré, o four, konbien d'tan ou mèt ali apré ? Bin, i dépan, i dépan la kuison, koman i spas osi, hein. Voilà, konm i di, si i fo la mi mèt 45 minit, ou va voir koman li déroul. Voilà, apré, mi rogard an fonksion la kuison, koman i lé. Ouais, ouais, ouais. Bin. Ah, bin, lé bon, apré, i dépan, ouais, koman, la rapidité osi. Voilà. É donk la, ou mèt o dési alor, hein. Voilà. La, ou sa mèt lé bann zépis dési. Voilà, la, mèt dedan lé bann trou moin la fé. Ouais, ouais. É apré osi, fo mèt dedan osi, a l'intérieur dedan. Oui, oui, a l'intérieur, ouais. É a l'intérieur, ou mèt bokou, sa ? Ouais, mi mèt bokou dedan. Ouais. La, mézami aboné sur Réunion 974 Musique, zot lé dan lémision Manzé Kréol, zordi, spésial résho. Mé la, zordi, sé, nou fé sa o four, é Jordan, li fé in roti dinn. A domisil. O four, voilà, a domisil. É an se 1er janvié 2024. Voilà, sé sa. Nouvèl ané. É nouvèl émision osi, hein. Ah oui, nouvèl émision pou lané 2024. Oui. Bin, an mèm tan, nou pas in ti bonjour a tout sak i rogard, n'oubli pa a Pascal de Saint-Denis, laba, La Source, Gaming Simulation, nout aboné, Cédric osi, Cédric Marvan, Saint-Denis, é osi Clermont-Ferrand, Guylaine, Clermont-Ferrand laba, Irénée Vidot osi, Pyrénées laba osi. É n'oubli pa osi Sophie, Aline, du koté de Sainte-Marie. N'oubli pa osi Julie osi, koté de Saint-Denis laba osi, i gard anou, i gard lémision. Tousala lé bien aboné. É tout le moun lé aboné, in ti bonjour azot. É sirtou, san oublié Irène Tanja ki ékout anou. Irène Tanja osi, oui. Dorian osi, Dorian Jordan osi, i ékout azot. Oui, oui. É Raïssa Vigen, Siven, tousa. É mèm Maurice osi i ékout anou. Maurice osi i ékout anou, ouais, ouais, ouais. Maurice osi i ékout Réunion 974, mé sa di Réunion, bin, Réunion 974 Maurice, ou voi. Ouais. Non, Réunion 974 Musique, lé ékouté ziska Maurice. Alor, Jordan, bin, lé zoli, nout zafèr. Bin, zoli, zoli. Ah, ah. Lé zoli, zoli, hein. Yohan. Mé néna afèr, mi donn aou. Oui, kosa i fé ? Eh, mi donn aou sa, alé fouy sa dan out bèrtèl. Ah, mi sa rod sa dan mon bèrtèl. Oui. Ah, bin, sa sé pou, ah, bin, bon, mèrsi. Oui, sa sé pou lémision Azot Dédikas. Azot Dédikas. Ah, oui, bin, lé bon, bin, la, ou la donn amoin de mizik. Oui. Pou moin alé rodé. Pou alé rodé dan out bèrtèl, la. Ah, bin, lé bon, bin, mèrsi aou. Oui, de rien. É bin, nou koné aou déza, tout le moun i koné aou, pa bezoin di, hein. Oui. Donk la, sinon, bin, ou lé bien ? Eh bien, merci. En ce 1er janvier 2024. Oui. Ah, la nouvèl ané, hein, oui, la fine arivé. La nouvèl ané fine arivé. Ah, bin la, la bien pasé, révéyon ? Oui, bien pasé. La bien pasé. Oui. Donk la, ou lé pré pou komans lané avèk Réunion 974 Musique é Manzé Kréol. Oui, Manzé Kréol é Réunion 974 Musique. Voilà, lémision Azot Dédikas. Oui. Bin la, ou la vi, konmsa, demoun i voi in ti pé koman la mizik i spas, hein, Azot Dédikas. Bin la, ou la fine donn amoin out mizik pou alé rodé dan bèrtèl. Ah oui, pou alé rodé dan bèrtèl. Bin la, talèr, kan mi ariv la, mi oblizé alé rod bèrtèl. Alé fouyé. Mé ou koné, bèrtèl la, la, mon noir. Alé loin. Ay, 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 moin, kan mi mèt sa si le do, mi mèt sa a koté moin, kan mi fé lémision la. Oui, oui. Ah, bin, lé lour, é ou koné, ma pèrkiné. Ah, bin, mi fé sa, oui, oui, mi oblizé port dan la min, ah, mi di, oui, la, si mi port sa dan le do, i fo mi sa kiné. Oui, si lé lour pou le do, lé pa bon, lé pa bon. Oui, oui. Donk, bin, tout sa la, sé pou zot, ouais. Ah, oui, mé mèrsi ankor. Ah, ou koné koman i spas. Tout le moun i gard anou, hein, zot i koné koman i spas. Oui, oui. Moin néna bèrtèl, tout sa. É donk, bin, nou pas in ti bonjour a tout lé zaboné ki rogard lémision, hein. Oui, oui. Bonne année, d'ailleurs, tout le monde. Bonne année, oui. A tout le moun ki rogard lémision. Voilà. Voilà. É aou mèm, ou néna in ti mésaz, sinon ? Bin, mi di bonne année à mes sœurs en France, néna dé sœur en France. Oui. Mi di azot bonne année, ma nièce Colline aussi, bonne année. Oui. Et à mes enfants, mes trois enfants, mes petits-enfants, ma belle-fille, mes gendres. Oui. É pi tout le moun i koné, hein. Ah, bin, bon, mèrsi, bin, le mésaz la pasé, la. Oui. É donk, bin, la, zordi, ou koné kosa, bin, i sa fé, la, pou fé kui, pou manzé, la, dan lémision Manzé Kréol ? Mi kroi lavé, la di, ma vi, non, roti. Roti. Roti dinn. Roti dinn. É lé vré ke néna zasar osi. Oui, néna zasar. Mé roti dinn o four. O four, oui, oui, oui. O four, donk la, lé an préparasion, bin la, mi di, banna, mi sa oir in ti kou. Oui, é la, kan mi ariv, bin, kan mi ariv oir aou, la, ou va dir, mon nèn, afèr pou donn amoin, alé rod dan mon bèrtèl. Bin, mi di, alé rod sa dan son bèrtèl. Bin, ou na rézon, ou na rézon. Oui. Bin, sinon, bin, nou rotrouv talèr. Nou rotrouv talèr. Parske la, mi sa oir in ot moun la, lé dan Manzé Kréol osi, li. Oui, oui. Banna fine vi ali, oui, é la fine vi aèl. Ah oui. É èl la fé chop suey lot foi. Ah oui, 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 mi oi kisa. Bin, la, mi sa oir aèl la. Bin, lé bon. Nou rotrouv talèr. Nou rotrouv, lé bon, alé. Jordan, bin la, lé ti dékorasion la, mi oi la. Bin, ma fé in ti dékorasion. Ah, bin, ésplik anou in ti pé la, kosa néna in pé la. La, ma mèt pomdetèr. Pomdetèr otour. Bin, pomdetèr otour. Oui, oui. É la, bin, mintnan, rès zis pou mèt dan le four. O four, o four, dakor. Voilà. É la, kosa néna, ou la mèt in pé dolo dedan, ouais, in ti pé dolo dedan, bin, koman lé pa tro sèk. Koman lé pa tro sèk ? Bin. Ah, dakor, sé in teknik aou mèm ? Voilà, in ti teknik amoin. Dakor. Bin. Ah, bin, lé bien, bien, bien zoli, é dékorasion lé super, hein. Ah oui, zoli, zoli. Ah, lé super, super. Bin. Bin, nou lès aou mèt ali dan le four, nou gard aou, anvoy aou. Alé, ay, sa va, konm i di. Donk la, ou mèt ali laba, la, dan le four. Voilà. É la, li lé dan le four, la, mi lès ali mintnan. Dakor. Ah, bin la, li lé pré pou kui, la, alor. Bin. Ah oui, nou voi, hein, li lé pré pou kui. É donk, konbien de minit, toi, di amoin ? 45 minit ou la mèt, la ? Ouais, 45 minit. Donk, 45 minit. É apré, talèr, ou voi ali, ou la, alor ? Bin, talèr, mi rovien oir ali. Ouais, bin, lé bon. Bin, nou osi, ah, nou osi, nou rovien oir ali talèr, oui, oui, ah oui, pou voir le shanjman, koman i lé. Bin, lé bon. Bin, Jordan, an se 1er janvié 2024, bin, ou na in ti mésaz fé pasé, sinon ? Oui, bin, bonne année à tout le monde. Sèt i rogard anou, sèt i ékout anou sur 974 Musique. Une bonne année à ma chérie Doriane aussi, ki ékout anou. É konm i di, mi èspèr zot va pas in bone ané, hein. Ah oui. Ah oui, toujours sur Réunion 974 Musique, l'émission Manzé Kréol. Ah oui, sé tout sa, Manzé Kréol. Oui. Bin, mi pans ke oui, in, tout demoun i rogard, i èm sa. Ah oui, banna i èm savoir tout sak i di la tradision kréol la. Sé sa. É oubli pa le j'aime osi. Ah oui, konm i di, partaz, mèt in j'aime é abone azot sur Réunion 974 Musique é Manzé Kréol. Ah oui, sé sa, sé sa. Bin, mèrsi pou ti mésaz, Jordan. É donk, nou rovien oir aou talèr pou la dinn ke ou la fine mèt dan le four laba, nou, ali, nou mont ba sa. Dan le four. Non, lé zoli, in. Ah oui, bien zoli. Talèr, nou rovien oir. Bin, nou rotrouv dan in instan. Lé bon ? Lé bon, alé. Alé. Alor, bonjour aou, lé bien ? Bonjour, sa va, yo ? Ah, bin, lé bien. Bin, nou koné aou déza, la fine vi out bann vidéo, in. Oui. Ou rapèl, chop suey la. Oui. Ou lavé fé sa pou nou. Oui. É donk, bin la, zordi, bin, bone ané aou, parske zordi, 1er janvié 2024. Bin oui, mèrsi, bone ané osi, bone ané a tout lé zaboné. Oui. É ou la vi, la, zordi, in nouvèl émision dan Manzé Kréol. É la, zordi, ou koné kosa i sa préparé ? Oui, zordi, oui. Ah, sé kosa i sa fé la ? Alor, la di amoin, néna zasar é roti dinn o four. Ah, roti dinn o four. Ma la vi la préparasion avan ni oir aou la. Ma fine alé gardé. Ah, bin, i san bon, la pankor fé kui, mé i san bon. Mé sé mésyé i zèr. Ah oui, i san bon, i san bon. É donk, aou mèm, kan sa i rovoir aou in ti pé ? Moin sra, bin, dan le kour de janvié, la. Donk, é ou fé in ti nouvo zafèr pou nou. Oui, mi dira pa zot sé koi. Oui, mé ou koné koman i lé, in, Manzé Kréol, Réunion 974 Musique. Oui. Donk, ou vien fé ankor in ti karé, ou vien fé in ti kuizine pou nou. Oui. In ? Mé konm i di, sra pa dernié foi zot va voir ma tèt, an tou ka. Oui, bin oui, parske nou rapèl ke aou osi, ou fé parti lékip Manzé Kréol. Sé sa. In ? Donk, ou donn in ti koudmin, si néna in trik pou fé, tousa la. Voilà, oui, parske i fo dir, Manzé Kréol, sé pa Yohann Segatier tousèl, sé in lékip, in. Oui. Yohann Segatier, lé vré, moin lé la, in, moin lé dèrièr la kaméra, mé sé in lékip ke moin la kréé. Voilà. Donk, voilà, nou lé la. É donk, ou fé parti dedan. Oui. É donk, néna ankor lézot, mé la, lézot lé pa la ankor. Donk, ou lé la avèk nou an se 1er janvié 2024. Sé sa. É dan lémision Manzé Kréol. Oui. É avèk le roti dinn o four. O four. Voilà. Bin, lé bon, bin, sinon, néna in ti mésaz a pasé ? Bin, bone ané a tout sak i rokoné amoin, la fami, lé zami, é a lékip Manzé Kréol spésial Résho, oui, é a lanimatèr Yohann Segatier. Ah, bin, mèrsi aou, mèrsi aou. La, mi sort gingn la mizik pou mèt dan bèrtèl, la. Oui. In ? Sé vré, sa. Bin, donk, bin, lé bien, lé bien, lé bien, lé bien, lé bien, sé super. Bin, donk, nou rotrouv anou talèr. É san oublié, bone ané osi a mon shéri. Ah, bin, lé bon, le mésaz la pasé. Oui. É donk, nou rotrouv anou talèr, talèr, mi arvien voir aou. Lé bon, pa de sousi. Lé bon, ou rès la mèm la. Oui, mi sort pa, moin. Ah, bin, lé bon. Nou arvoir aou talèr. Lé bon. Mèrsi aou. Mé de rien. Alé. Alé. Alor, koman i lé zordi ? Koman i lé, la fami ? Ah, bin, lé la mèm, ou mèm. Lé la, trankil. An se 1er janvié 2024. Bone ané tout le monde. Ah, bone ané, ou la vi, in, lané la fine arivé, 2024. La bien pasé. Ah, bin, ou la bien pasé, lé super. Natché 2023. Ah oui, ah oui. É la, nouvèl émision osi. Nouvèl émision, dan nouvèl lané. Voilà, nouvèl émision de lané. Ouais. É an se débi d'ané 2024. Exactement. É la, ou la vi, la nouvèl émision, i komans for parske, ou la vi, la, sé roti dinn o four. I komans ané par in roti dinn o four. O four, ouais. Donk, fé, é osi, nou lavé vi aou dedan la kuizine morisièn, sé sa. Briani. Sé sa, sa mèm. Ah, bin, ou la vi, la bien tourné, in, sur la shèn, in. Ah, oui, oui, oui. Lé jan la bien rogardé tousa. Na mèm dé jan la rokomann de rofèr le briani. Oui, oui, lé vré. Bin, lé super, sa. Bin. É donk, nou souèt osi bone ané tout lé zaboné. Ah, bone ané a tout lé zaboné. É tout sak i rogard. Kontinié konmsa. Voilà. Nou va ariv loin ansanm. Ah oui, é osi, ou fé parti de lékip Manzé Kréol osi. Manzé Kréol. Voilà, parske talèr la, moin té pou di sa avèk lézot. Ouais. É la, bin la, vi ke sé ou la lé dovan la kaméra, bin donk, ou fé parti de lékip Manzé Kréol osi. Kom touzour. Voilà. É donk, bin la, nou, bin la, ma ni voi aou, parske mi voi ou lé akoté lo four, bin, mont anou dedan, kosa i lé la. Ah bin, talèr la, nou la vi ali kan li té an afèr, té vien mèt dedan talèr la. Li komans bien kui, la. Oui, la, lé zoli, hein, lé zoli, hein. Ah, sa fé zoli. Ah oui, i san bon osi, ou trouv pa ? Lo parfin la, sé, momon, momon. Ah, sa lé o four, sa, rogard sa koman li lé, lé zoli, li komans èt doré in ti pé, hein. Ah. Ah, lé top, lé top, lé top. Ah, sé lé bon. Ah oui, oui, oui. Bin la, zordi, an se 1er janvié la, sé dinn o four é ou la vi otour la mèt pomdetèr, hein. Pomdetèr. Oui, otour, otour. Donk, lé pa mové. Lé pa mové. Bin, donk, bin, mi di aou, de tout fason, ou rès avèk nou. Oui, bin normal, mi rès avèk zot. Bin oui, hein. Oui, avèk sèt néna pou manzé la. Ah oui, mi rès avèk zot. Donk, bin oui, donk nou artrouv talèr alor. Nou artrouv talèr. Lé bon, mèrsi aou. Lé bon. Alé. Bone ané. Mèrsi, alé, talèr. Alé. Alor, sa va bien ? Oui. Ah, t'as bien passé les fêtes ? Oui. Ah, èske t'étais sage ? Oui. Ah, t'es sûr ? Oui. Et le Père Noël, t'as vu le Père Noël ? Ah bon ? Ah, il est venu te voir alors ? Il a amené plein de cadeaux ? Un petit peu. Un petit peu ? Ah ben, lé super. Et donc, t'as pas ravagé, t'étais sage, et le Père Noël, il est venu. Oui. Ah, et là, tu vas manger quoi, là, ce soir ? Le rôti dinde. Tu vas manger la dinde, hein ? Est-ce que ou ravage, tu ravages ? Non. Et tu fais quoi un peu, là, pendant les vacances ? Monter vélo ? Oui, je vais jouer. Tu vas jouer ? Ah, ben, c'est bien. Ben, lé bon, ben, on se retrouve tout à l'heure, alors. Oui. D'accord ? Ok. Allez, au revoir, bye bye, tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez. Alor, Jordan, la, nou voi aou avèk, kosa ou pou prépar la ? La, ma pou prépar lé zasar. Zasar, alor. Bin. Pou manz avèk lo roti, la, alor. Pou manz ansanm lo roti. Lo roti, nou présiz, roti dinn. Roti dinn, voilà. Voilà. Donk, parske banna pa ka kri roti poulé ou roti por, voilà. Voilà. Donk la, kosa ou la fine fé la, mi voi lo marmit la, la. Bin la, ma fine mèt karot. Oui. Kom karot, li lé dir. Oui. Donk, mi mèt ali promié. Ou mèt ali promié. Bin. É donk, karot avèk koi dedan la ? Karot avèk zariko vèr. Karot, zariko vèr. Bin. É la, ou sa razout ankor dot shoz dan lo zasar ? Oui, la, apré, mi mèt lo shou. Oui. É apré, lé bon. Apré, lé bon. Bin. Ah, bin, lé bon. É donk, sa, sé pou akonpagn lo roti dinn. Roti dinn o four. O four. Ah, bin, lé bien zoli, lo roti dinn, in ? Ah oui, ma fine bien, ah. Bin, lé pa mové. É an se nouvèl ané, bien sir, touzour, oui, 2024, 1er janvié, 2024, in. Nou lé la. 1er janvié, in. Bin. Ah. Bin donk, la ou sa mèt tout suit lo shou. Lo shou dedan, la ? Bin. Ah, bin, lé bon, bin, la, nou voi sa la. Konm di, voilà, mèt dedan. Oui, dakor. Donk la, ou tourn ali, tourn tout ansanm, la ? Voilà, mi tourn tout avèk. Dakor, é apré ? Apré, konm i di, si ou, i fo néna gro, gro marmit. Oui. Si ou na pa in gro marmit la, bin, ou lé oblizé fé ti pé par ti pé. Ah, bin, sa, sé marmit Manzé Kréol. Manzé Kréol, sa. Ah oui, Manzé Kréol, spésial résho. Bin. La, isi, la, nou voi ke, in, lé ékri, de tout fason, in, lé ékri marmit kréol, Bèl Vi, zot la vi. I rès touzour dan lémision mèm, in. Alor, la ou tourn tout ansanm, bin la, li lé pré, li, la ? Non, la, li lé pankor pré ankor. Fo lès in ti pé kui. Oui. Lès lo karot bien. É sé koi ou azout ankor dedan, la ? Bin la, fo mèt vinèg. É apré, mi razout de sèl dedan. Oui. Bin, la, lé bon, ya. La, lé bon, ya ? Bin, la, fo zis mi razout vinèg apré. Oui. É apré, mi razout de sèl dedan apré. Ou razout de sèl dedan. Bin. Ok, ok, ok. Bin, lé bon, bin, lé pankor fini, in. Pankor fini. Bin, lé bon, donk, nou va revnir oir, mé sa sra fini apré. Bin, lé bon, mé sa fé in ti karé, ouais, bin, nou fé koz in ti pé. Lé bon, pa de sousi. Bon, ben, néna ankor lékip Manzé Kréol, in. Ben, la, nou ankor dé zinvité, la. Oui, ben, lékip Manzé Kréol, ben, tout lé la, aswar. Donk, mi sa oir banna, lé bon. Apré, mi revien oir aou. Apré, ou vien oir amoin. Lé bon, alé. Alé. Alor, sinon, koman i lé ? Lé la, é ou ? Ah, lé la, ben, ou fé parti osi de lékip Manzé Kréol, ou ? Oui. Ah, ben, lé bien, ou rapèl, ou la fé pou nou dan lémision sivé por, ouais, shanpignon. Ouais. É apré, ou lavé fé poulé zanana. Poulé zanana. Ouais, ou rapèl. É sos kamaron osi. Sos kamaron, oui. É la, ou la vi, nou lé 1er janvié 2024. Ouais. É lané i komans. Ouais. Donk, ou la bien pasé le révéyon ? Oui, la bien pasé. La bien pasé. Oui. É donk la, ou la vi avèk in nouvèl émision, in, Manzé Kréol spésial résho zordi. Mé la, sé Manzé Kréol é sé o four, parske la, nou la fé le roti dinn o four. Oui, oui. Donk, ben, sinon, ou néna in ti mésaz fé pasé an sèt nouvèl ané ? Ben, une bonne et heureuse année à tout le monde, oui, tout le monde entier, à toute l'équipe. Et pour cette nouvelle année, que la chaîne i continue à évoluer, que tout le monde, na d'autres personnes i vien aboné, i fé parti de la chaîne, quoi. Ah ben oui, ben mèrsi bien. Et après, sans oublier la santé, sans la santé, nou lé rien. Ah oui, ah oui, ah oui, ben sé sa, ou na rézon. Mèrsi aou, é de tout fason, ou rès avèk nou tout lémision. Oui, bien sûr, oui. Nou va retrouv aou talèr. Oui. In, donk, la, sété in ti mésaz débu d'ané, nou va dir. Voilà, c'est ça, exactement. É pi, nou pas in bone ané osi a tout lé zaboné, oui, de la chaîne Réunion 974 Musique. É pi, tout sak i rogard anou osi sur YouTube. Sak i rogard anou sur YouTube, sak i ékout lémision dédikas. Voilà. Sak, ben, i suiv anou. Oui, oui. Mèm sak lé nouvo va arivé. Ah oui, ben oui, sak lé nouvo va arivé. É donk, kan sa nou retrouv aou dan lémision pou fé in ti kari pou nou ? Dan le moi. Dan le moi, in ? Dan le moi mèm, oui. Ben oui, de tout fason, nou nora le tan. De tout fason, rès konèkté, zot va retrouv amoin. Voilà, voilà, avèk in nouvo ti kari, in nouvèl émision, kom dabitid. Oui. Avèk Réunion. Chanj pa. Voilà, avèk Réunion 974 Musique, Manzé Kréol spésial résho. Oui. Ben, lé bon, ben, mi remèrsi aou. Donk, nou retrouv anou talèr. Oui, talèr. Bon, alé, nou retrouv. Alé. Alé. Alors, bonjour à toi, ça va bien ? Oui, ça va bien, et vous ? Oui, ça va. Alors, en cette nouvelle année 2024, alors, t'as bien passé le réveillon ? Oui. Ah ben, c'est bien. Donc, toi, c'est la première fois à La Réunion. Donc, t'aimes bien La Réunion ? Oui. Ah ben là, t'es dans l'émission Manzé Kréol. Tu vas te revoir dans l'émission Manzé Kréol sur YouTube. Oui. T'as déjà regardé ? Oui, j'ai déjà. Ah ben, c'est bien. Et même la radio, l'émission Azot Dédicace, tu écoutes ça aussi ? Ah ben, c'est bien parce que des fois, tu demandes ton dédicace. Oui. Toi, c'est le Séga Tchoula. Oui. Ah, t'as vu ? Donc, Séga Tchoula. Alors, t'as un petit message à faire passer à les gens que tu connais, truc comme ça ? Yèr la, le Père Noël la pasé. Oui. On a gagné bien les cadeaux, tout ça. Ah ouais. Sé pasé bien bon moman. D'accord. É manzé bon, manzé ansanm avèk tout la fami. D'accord. Et là, ce soir, c'est le rôti dinde au four. Tu manges la dinde, toi ? Oui, je mange. Ah, ben c'est bon. Donc là, on va bien manger aujourd'hui, là, alors ? Ah, ben c'est bon. Ben donc, on se retrouve tout à l'heure. Oui. C'est bon ? Oui. Allez, merci. Merci. Allez, au revoir. Allez, bye. Alors, Jordan, le rôti dinde la, sa la fé in pé la. Mi voi la, ou la fine tir ali dan le four la. Ben la, li lé pa kui ankor. Pankor kui. Mé la, ou koup ali, in. Voilà, mi koup ali, koman li ashèv kui. Oui. Ben. Ah, ben, lé zoli kan mèm, in. Ah oui, zoli, zoli. Lodèr lé la, i san bon, li, in. Sirtou le ti lodèr zépis. Ah oui, la, mi mont sa bien, banna. Ah, rôti dinde au four. Au four. Avèk pomdetèr la, konmsa ti voi otour la. Hein, sé in bon ti lidé pou zot, hein, si zot i vé fé in ti roti dinn o four, bin, zot i gard la shèn Réunion 974 Musique, é zot i trouv Manzé Kréol, bin, zot i gard sa, hein. Alor, voilà, la, kosa ou fé la, ou koup ali tout, hein. Voilà. Dakor. La, mi koup ali tout. Oui. Ou koup ali par bout, apré ou romèt ali dedan. Bin, apré mi romèt ali dan four. Dakor. É apré, li ashèv sa kuison apré, hein ? Sé sa, li mèm, li ashèv son kuison apré. Dakor, dakor. Ba. Ok, donk, lé sho, lé sho, lé sho. Ah oui, lé sho, ya. É ouais, i san lo lardèr tout. É lodèr osi, hein, lodèr i san bon osi. Lodèr lé la, par kont. Ah oui, lodèr lé la, hein. La, an se 1er janvié 2024, lé super, hein ? Ah oui, nouvo ti émision. Pou in ti émision konmsa. Ah oui. Nouvo ti émision, lé super, hein. Donk la, nou la bann zépis dedan tout. Ah. É la, ou koup ali par bout. La, mi lès ali konmsa la. Oui. É mi sa aromèt ali. O four. O four. Tout suit la ? Ba. Ok. É nou arvoir talèr. Lé bon. Lé bon ? Lé bon alor. Alor Jordan, bin la, koman i lé la, lo roti dinn o four k'ou la fé pou nou, hein ? Ah, bin la, fine ariv su la fin, konm zot i voi dan plato la. Ah, la dan plato, ah, lé fini la, alor. Ah oui, la lé bon, la fini, la. La lé fini, donk la, i rès anou pou dégisté la, alor. Ah oui, la i rès pou la dégistasion la. La i rès pou dégusté. Ba. É donk, bin la, mi voi ou lé pa tousèl. Non. Ou sa oir ali. Alor, koman i lé ? Ah, lé la. Hein, ou la vi in pé la ? Lé zoli. Ah, ou la vi lo roti dinn ? Ouais. Ah, é azot mèm té invité avèk moin su lémision Azot Dédikas. Exactement, bin. Ah, bin, koman zot la trouvé ? Té bien, non ? Ah, té super. Té super ? Té super. Ah oui, té bien, té la fé in ti lanbians, hein ? Top. Té top. Ah oui. É la, ou la vi, aswar la, pou 1er janvié 2024 la. Bin la, nou sa manz lo roti dinn. Roti dinn, pomdetèr. Voilà, é apré, néna zasar osi, nèspa, nou va oir ali la. Bin, é aou Jordan, bin la, lé fini la, alor ? Bin, lé fini pou moin la. Apré, lé fini. Ba. Mision terminé. Mision terminé. Ah, la bien arivé, hein, parske sa, la, nou voi ali té la, lé zoli. É donk, bin la, nou va dir in ti mo dan linstan pou lo klotir, alor. Ouais, lé bon. Pou klotiré. Ba. Bin, kosa ou néna pou dir anou ? Bin, konm i di, pas in bone ané 2024. Oui. Konm i di, la, nou komans in nouvèl émision é sera pa moin lo sèl ke va fé. Voilà, parske lékip Manzé Kréol aswar, hein. Voilà. Donk, an se 1er janvié, nou la réini anou tout. Donk, mé néna lé pa la ankor, donk nou va rovoir azot dan in proshèn émision. Oui, proshèn émision, rovoir azot. Voilà, é Vigen osi, Vigen lé toujour dan lékip, toujour, lékip Manzé Kréol. Donk, bin, Vigen, in ti mo pou la fin, pou sèt émision ? Bin, pou dir azot méyèr vé pou lané 2024 é bone ané. Ouais, bin, mèrsi, bin, lo mésaz lé pasé. Kontinié, kontinié, liké, partazé. Ah oui. É fé sirkilé. Ah, bin, lé super. Bin, lé bon, nou va oir sa dégistasion, Esther. Lé bon, nou pas a la dégistasion. Lé bon. Bin, Jordan, bin, nou oir sa dégistasion. Lé bon. É mont anou in ti kou lo zasar, lo zasar. Lo zasar lé la. Ah. La marmit la, lé zoli, hein. Ah oui, bo koulèr, hein. Zoli ti koulèr. Bin la, nou va oir dan in instan dan lo pla ke nou fé toultan kan lémision lé fini. Lé fini. Hein, nou voi banna koman i lé dan lo pla, parske banna i voi kan i dan marmit. É i fo oir osi kan i dan pla. Ah oui, kan lé pré pou manzé, koman i lé, i rosort. Ah oui. Ah oui. Bin, lé bon, Jordan, bin, mèrsi bien. Lé bon, pa de sousi. Bin, nou rotrouv alor. Nou rotrouv. Lé bon, Vigen, nou rotrouv alor. Nou rotrouv. Ok, mèrsi bien. Big up azot. Alé, proshèn émision, nou rotrouv. Alé, sur 974 Musique. Alé. Lé bon, nou rotrouv.